Joy Kumar Tripura mungwi khoroksa chakrani bisi 95 umor wngkha, phiyaba tabuk phano bata manyakho. Patimung Sabrum bwkhasteni Satchan Dono Chaudhary Para amchaini koktwma. Koktwmani bisingtwi saimankha Sabrum bwkhaksani Satchan Dono Chaudhary Para amchaini Joy Kumar Tripura mungwi khoroksa chakra kaham khe cholibo manya, latha bai khlaiwi cholina nango. Swkango bata manphano lai thangnai talni romwi bata manya hinwi. Aboni bagwi srangsalo bata tangwi manya. Abono twiwi SDPO office o phaimani hinwi koktwma thumnairokni bwskango sawi khna rwkha. যারা বয়সীরা তারা পাইছে না, আর যারা জোয়ান তারা বেগুন পাইছে। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কই? এই তো বুড়োতলি, দানচৌধুরী পাড়া। দানচৌধুরী, আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম? জয় কুমার। 2 মাসে 3 তারিখ, 2 তারিখ হলে নতুন ভাতা দেয়। এখন 2 মাসে পুরো হয়েছে। ভাতা পাইতেছেন না? জানাইছিলেন নি কেউরে? ও, হেলে সিটি অফিসে যাইয়া দেখিলে আর তারা কি কয়। Bureau Report, Chini Khorang.